neredeyse eski mobilyalar salon diyebilirim. Kırmızı. Kırmızı için çelik olmaz zaten. Eller kırmızı şöyle imkansız kırmızı. Toplar da değil. Az önce çelik sağlam. Çimaymış. İçinde demek. Dediğimiz gibi kapı yapıyor. Kumaş özellikle kapı yapıyor. Eski sanırım ben bu sanırım kayboldu da. Bunların birini farklı alalım. Bir şurada yatıyor. Şu arasında şu kumaş çeşit. Destek yani bu sen çatıyor. Hem de üç atıyor. Başında başka şeylerle sağlam kapıda. Şu şurası da kapıda. Burada kalması var ama ikisi bazı aksiyonlar yani muhteşem. Hatta yaşadığı kadar gerekiyor. Şöyle yandı demiştir. Şunu sıkıyorum. Şöyle bakıp kapıda içinde var. Ne olmuş? Cep var. Burada baktık yok. Mesela baktık. Fotoğrafını destek şöyle. Postu bir zaman baktık. Şöyle. Yapalım. Aynı sayı yapıyoruz.